Suencia. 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 Hljómtæki. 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 Bundin. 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 Stimpill. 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 Keppninni. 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 Baka. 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 Viðskipti. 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 Eiturlif. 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 Vop. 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 Takmörk. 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 Sauðfé. Sauðfé. Hljómtæki. Hljómtæki. Bundin. Bundin. Stimpill. Stimpill. Keppninni. Keppninni. Baka. Baka. Viðskipti. Viðskipti. Eiturlif. Eiturlif. Vop. Vop. Takmörk. Takmörk. Stormur. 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 Klukkustund. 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 Neðst. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Skýjakljúfur. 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 Nema. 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 Þjórfé. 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 Brós. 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 Herferð. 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 Gras. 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 Stormur. Stormur. Klukkustund. Klukkustund. Neðst. Neðst. Hætt. Hætt. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Nema. Nema. Þjórfé. Þjórfé. Brós. Brós. Herferð. Herferð. Gras. Gras. Vitlaus. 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 Hvolpur. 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 Klukka. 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 Standa. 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 Borð. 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 Superman. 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 Skólastjóri. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Klón. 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 Samstarfsaðili. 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 Vitlaus. Vitlaus. Hvolpur. Hvolpur. Klukka. Klukka. Standa. Standa. Borð. Borð. Superman. Superman. Skólastjóri. Skólastjóri. Rólegur. Rólegur. Klón. Klón. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Nú. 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 Vanrækslu. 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 Dögun. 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 Djúft. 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 Kveiti. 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 Drög. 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 Mengun. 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 Myrkur. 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 Menga. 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 Hefðbundin. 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 Nú. Nú. Vanrækslu. Vanrækslu. Dögun.
Dögun. Djúft. Djúft. Hveiti. Hveiti. Drög. Drög. Mengun. Mengun. Myrkur. Myrkur. Menga. Menga. Hefðbundin. Hefðbundin. Heimsálfu. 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 Snara. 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 Snúningur. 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 Skilurði. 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 Lengur. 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 Það. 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 Meðvitað. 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 Öðruvísi. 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 Hátíð. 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 Öldungur. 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 Heimsálfu. Heimsálfu. Snara. Snara. Snúningur. Snúningur. Skilurði. Skilurði. Lengur. Lengur. Það. Það. Meðvitað. Meðvitað. Öðruvísi. Öðruvísi. Hátíð. Hátíð. Öldungur. Öldungur.
Hlusta. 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 Áhugamál. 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 Könguló. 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 Húð. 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 Undra. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Prinskessa. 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 Hækka. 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 Læsa. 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 Hlusta. Hlusta. Áhugamál. Áhugamál. Könguló. Könguló. Húð. Húð. Undra. Undra. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Prinskessa. Prinskessa. Hækka. Hækka. Læsa. Læsa. Leiðangur. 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 Handrit. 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 Tobak. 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 Breyting. Breyting. Breyting.
Breyting. Þörf. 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 Þumalfingur. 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 Varið. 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 Ól. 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 Vélmenni. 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 Hált. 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 Leiðangur. Leiðangur. Handrit. Handrit. Tóbak. Tóbak. Breyting. Breyting. Þörf. Þörf. Þumalfingur. Þumalfingur. Varið. Varið. Ól. Ól. Vélmenni. Vélmenni. Hált. Hált. Emerald. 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 Hellir. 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 Skór. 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 Krukku. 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 Verkfræðingur. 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 Kvarta. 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 Bilen. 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 Fallíf. Fallíf.
Fallhlíf. Fallhlíf. Byssu. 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 Stolt. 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 Emerald. Emerald. Hellir. Hellir. Skór. Skór. Krukku. Krukku. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Kvarta. Kvarta. Bilun. Bilun. Fallhlíf. Fallhlíf. Byssu. Byssu. Stolt. Stolt. Hella. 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 Eftirfylgni. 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 Dýrmætur. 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 Heiðarleiki. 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 Bank. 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 Trubla. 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 Þorp. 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 Vöxtur. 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 Veikur. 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 Hjól. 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 Hella. Hella. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Dýrmætur.
Dýrmætur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Bank. Bank. Trubla. Trubla. Þorp. Þorp. Vöxtur. Vöxtur. Veikur. Veikur. Hjól. Hjól. Þekki. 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 Afrita. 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 Leikskóli. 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 Skína. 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 Læknir. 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 Gler. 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 Gróft. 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 Pund. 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 Búnaður. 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 Tá. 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 Þekki. Þekki. Afrita. Afrita. Leikskóli. Leikskóli. Skína. Skína. Læknir. Læknir. Gler. Gler. Gróft. Gróft. Pund. Pund. Búnaður. Búnaður. Tá. Tá.
Svar. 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 Fyrirkomulag. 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 Einkennandi. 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 Allt. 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 Ríkisborgari. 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 Sapp. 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 Þétt. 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 Meiðsli. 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 Sjá. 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 Gelta. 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 Svar. Svar. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Einkennandi. Einkennandi. Allt. Allt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sapp. Sapp. Þétt. Þétt. Meiðsli. Meiðsli. Sjá. Sjá. Gelta. Gelta. Saga. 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 Dós. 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 Opinber. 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 Minna á. Minna á. Minna á.
Minna á. Vegfarandi. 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 Samþykkja. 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 Útlínur. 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 Könnu. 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 Frammistaða. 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 Hlutverki. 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 Saga. Saga. Dós. Dós. Opinber. Opinber. Minna á. Minna á. Vegfarandi. Vegfarandi. Samþykkja. Samþykkja. Útlínur. Útlínur. Könnu. Könnu. Frammistaða. Frammistaða. Hlutverki. Hlutverki. Klefi. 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 Ímyndunarafl. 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 Hugmyndafræði. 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 Sjúkdómar. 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 Bók. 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 Hrista. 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 Útsending. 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 Vilt. Vilt.
Vilt. Vilt. Innbyður. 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 Loka. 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 Klefi. Klefi. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Bók. Bók. Hrista. Hrista. Útsending. Útsending. Vilt. Vilt. Innbyður. Innbyður. Loka. Loka. Gæði. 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 Vel. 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 Krakki. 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 Máltíð. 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 Á. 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 Undrandi. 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 Mannfjöldi. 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 Íbúa. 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 Fluga. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Gæði. Gæði. Vel. Vel. Krakki.
Krakki. Máltíð. Máltíð. Á. Á. Undrandi. Undrandi. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Íbúa. Íbúa. Fluga. Fluga. Koma á fót. Koma á fót. Óþolinn. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Fylla. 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 Blóð. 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 Til. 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 Hanski. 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 Skipa. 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 Snúa. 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 Austur. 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 Málmur. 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 Óþolinn. Óþolinn. Vísa til. Vísa til. Fylla. Fylla. Blóð. Blóð. Til. Til. Hanski. Hanski. Skipa. Skipa. Snúa. Snúa. Austur. Austur. Málmur. Málmur.
Ráðgáta. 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 Temja. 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 Sársauki. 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 Lítið. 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 Erfiðleikar. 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 Kurteis. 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 Fótur. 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 Fæðing. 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 Minnstur. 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 Syngja. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Temja. Temja. Sársauki. Sársauki. Lítið. Lítið. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Kurteis. Kurteis. Fótur. Fótur. Fæðing. Fæðing. Minnstur. Minnstur. Syngja. Syngja. Dúf. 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 Alþjóðlegt. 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 Örugglega. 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 Framtíð. Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Dauða. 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 Viðskiptavinur. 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 Þú. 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 Eyja. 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 Orka. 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 Ríða. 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 Dúfu. Dúfu. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Örugglega. Örugglega. Framtíð. Framtíð. Dauða. Dauða. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Þú. Þú. Eyja. Eyja. Orka. Orka. Ríða. Ríða. Vefja. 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 Sorp. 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 Áfram. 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 Setja. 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 Setning. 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 Von. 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 Ósammála. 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 Athygli. Athygli.
Athygli. Athygli. Hirðir. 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 Skelfilegt. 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 Vefja. Vefja. Sorp. Sorp. Áfram. Áfram. Setja. Setja. Setning. Setning. Von. Von. Ósammála. Ósammála. Athygli. Athygli. Hirðir. Hirðir. Skelfilegt. Skelfilegt. Nákvæmlega. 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 Ósk. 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 Samband. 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 Dauður. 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 Virðast. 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 Hugsa. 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 Nauðsynlegt. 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 Andvarpa. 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 Kenna. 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 Líffæri. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Ósk. Ósk. Samband.
Samband. Dauður. Dauður. Virðast. Virðast. Hugsa. Hugsa. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Andvarpa. Andvarpa. Kenna. Kenna. Líffæri. Líffæri. Andaðu. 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 Úlfur. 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 Steik. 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 Blör. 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 Ken. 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 Ski. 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 Skava. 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 Aðskilnaður. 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 Staða. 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 Sýnishorn. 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 Andaðu. Andaðu. Úlfur. Úlfur. Steik. Steik. Blör. Blör. Ken. Ken. Ski. Ski. Skava. Skava. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Staða. Staða. Sýnishorn. Sýnishorn.
Upphrópunar. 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 Þróun. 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 Yfirborð. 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 Skilaboð. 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 Vináttu. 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 Sammála. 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 Heill. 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 Gera. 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 Skoðun. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Þróun. Þróun. Yfirborð. Yfirborð. Skilaboð. Skilaboð. Vináttu. Vináttu. Sammála. Sammála. Heill. Heill. Gera. Gera. Skoðun. Skoðun. Dýr. Dýr. Tíðni. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Fyndið. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði.
Hvíl í friði. Maur. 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 Renna. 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 Saltur. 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 Lítra. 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 Skóla. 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 Veitingastaður. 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 Tíðni. Tíðni. Í alvöru. Í alvöru. Fyndið. Fyndið. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Maur. Maur. Renna. Renna. Saltur. Saltur. Lítra. Lítra. Skóla. Skóla. Veitingastaður. Veitingastaður. Ómskoðun. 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 Sjávar. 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 Hæpni. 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 Samvinnu. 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 Svo. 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 Skartgripir. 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 Pakki. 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 Kostingar. Kostingar.
Kostningar. Kostningar. Félagsleg. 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 Geimskip. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Sjávar. Sjávar. Hæpni. Hæpni. Samvinnu. Samvinnu. Svo. Svo. Skartgripir. Skartgripir. Pakki. Pakki. Kostningar. Kostningar. Félagsleg. Félagsleg. Geimskip. Geimskip. Verð. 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 Passavandi. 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 Körfubolti. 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 Arkitekt. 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 Ljómandi. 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 Tæki. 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 Svara. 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 Höll. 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 Heimurinn. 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 Verð. Verð. Passavandi. Passavandi. Körfubolti.
Körfubolti. Arkitekt. Arkitekt. Ljómandi. Ljómandi. Tæki. Tæki. Svara. Svara. Höll. Höll. Um. Heimurinn. Heimurinn. Hrísgrjón. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Járn. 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 Ræða. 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 Fyrirvara. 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 Uppáhalds. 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 Gjöf. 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 Alvarlegt. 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 Kvort. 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 Sjómaður. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Safna saman. Safna saman. Járn. Járn. Ræða. Ræða. Fyrirvara. Fyrirvara. Uppáhalds. Uppáhalds. Gjöf. Gjöf. Alvarlegt. Alvarlegt. Hvort. Hvort. Sjómaður. Sjómaður.
Adelante. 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 Verja. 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 Endurvinna. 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 Deila. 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 Vísindaleg. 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 Árangur. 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 Hljóður. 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 Fljóta. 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 Apa. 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 Ástand. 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 Adelante. Adelante. Verja. Verja. Endurvinna. Endurvinna. Deila. Deila. Vísindaleg. Vísindaleg. Árangur. Árangur. Hljóður. Hljóður. Fljóta. Fljóta. Apa. Apa. Ástand. Ástand. Trúverðug. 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 Heimsækja. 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 Viðauka. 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 Glaða. Glaða. Glaða.
Blada. Misnotkun. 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 Teikna. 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 Flugmaður. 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 Fangelsi. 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 Ljón. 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 Röð. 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 Trúverðug. Trúverðug. Heimsækja. Heimsækja. Viðauka. Viðauka. Blaða. Blaða. Misnotkun. Misnotkun. Teikna. Teikna. Flugmaður. Flugmaður. Fangelsi. Fangelsi. Ljón. Ljón. Röð. Röð. Fyrirfram. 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 Vaskur. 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 Blása. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Roller. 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 Meða. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Fólk. Fólk.
Fólk. Fólk. Álfur. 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 Alþingi. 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 Fyrirfram. Fyrirfram. Vaskur. Vaskur. Blása. Blása. Aftur á bak. Aftur á bak. Rólar. Rólar. Meða. Meða. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fólk. Fólk. Álfur. Álfur. Alþingi. Alþingi. Stökk. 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 Stangir. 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 Hvorki. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Nöyt. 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 Lífið. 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 Hraður. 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 Hjónaband. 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 Engin. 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 Och. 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 Stökk. Stökk. Stangir. Stangir. Hvorki.
Hvorki. Ruggla saman. Ruggla saman. Naut. Naut. Lífið. Lífið. Hraður. Hraður. Hjónaband. Hjónaband. Engin. Engin. Og. Og. Bjarga. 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 Tegund. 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 Hetja. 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 Sturtu. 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 Bónus. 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 Þjóta. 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 Skell. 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 Erðafræðilega. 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 Vellinum. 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 Sigla. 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 Bjarga. Bjarga. Tegund. Tegund. Etja. Etja. Sturtu. Sturtu. Bónus. Bónus. Þjóta. Þjóta. Skell. Skell. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Vellinum. Vellinum. Sigla. Sigla.
Kylfu. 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 Bjóða. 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 Veðurfar. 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 Skáp. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Skjár. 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 Hár. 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 Einstakt. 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 Alveg. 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 Kafli. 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 Kylfu. Kylfu. Bjóða. Bjóða. Veðurfar. Veðurfar. Skáp. Skáp. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Skjár. Skjár. Hár. Hár. Einstakt. Einstakt. Alveg. Alveg. Kafli. Kafli. Tákna. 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 Saman. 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 Fjórðungur. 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 Benda á. Benda á. Benda á.
Benda á. Skynsamlegt. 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 Verkfræði. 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 Unsa. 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 Miskilja. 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 Sendingu. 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 Fylgja. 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 Tákna. Tákna. Saman. Saman. Fjórðungur. Fjórðungur. Benda á. Benda á. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Verkfræði. Verkfræði. Unsa. Unsa. Miskilja. Miskilja. Sendingu. Sendingu. Fylgja. Fylgja. Láta. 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 Bifröð. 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 Líka. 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 Viltur. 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 Skarpur. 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 Þjást. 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 Lykt. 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 Stuðningur. Stuðningur.
Stuðningur. Stuðningur. Umhverfi. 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 Varlega. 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 Láta. Láta. Bifreið. Bifreið. Líka. Líka. Villtur. Villtur. Skarpur. Skarpur. Þjást. Þjást. Lykt. Lykt. Stuðningur. Stuðningur. Umhverfi. Umhverfi. Varlega. Varlega. Náttúrulegt. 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 Kallaður. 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 Nutta. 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 Undirrita. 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 Eiginmaður. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Gestgjafi. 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 Sitja. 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 Ömurlegt. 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 Upp. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Kallaður. Kallaður. Nutta.
Nutta. Undirrita. Undirrita. Eiginmaður. Eiginmaður. Við hliðin á. Við hliðin á. Gestgjafi. Gestgjafi. Sitja. Sitja. Ömurlegt. Ömurlegt. Upp. Upp. Deyð. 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 Samina. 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 Máttur. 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 Sveifla. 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 Tilgangur. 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 Tengingi. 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 Hljónemi. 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 Hætta. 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 Frá. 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 Lua. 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 Deyð. Deyð. Samina. Samina. Máttur. Máttur. Sveifla. Sveifla. Tilgangur. Tilgangur. Tengingi. Tengingi. Hljónemi. Hljónemi. Hætta. Hætta. Frá. Frá. Lúa. Lúa.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Jarða. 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 Kafbátur. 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 Sönnun. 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 Súrefni. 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 Skáldsaga. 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 Framleiðandi. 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 Armur. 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 Sprengja. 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 Smella. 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 Annað hvort. Annað hvort. Jarða. Jarða. Kafbátur. Kafbátur. Sönnun. Sönnun. Súrefni. Súrefni. Skáldsaga. Skáldsaga. Framleiðandi. Framleiðandi. Armur. Armur. Sprengja. Sprengja. Smella. Smella. Hvað. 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 Forvitin. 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 Neðanjörðarlest. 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 Gildi. Gildi. Gildi.
Gildi. Vinna. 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 Pilla. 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 Skifta. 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 Villa. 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 Greiði. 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 Myndavél. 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 Hvað? Hvað? Forvitin. Forvitin. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Gildi. Gildi. Vinna. Vinna. Pilla. Pilla. Skifta. Skifta. Villa. Villa. Greiði. Greiði. Myndavél. Myndavél. Verkefni. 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 Froskur. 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 Kynlíf. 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 Þyrla. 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 Dýragarðinum. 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 Krabbi. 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 Reikistjarna. Reikistjarna.
Reikistjarna. Reikistjarna. Efst. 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 Tilraun. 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 Verkefni. Verkefni. Ætt. Ætt. Froskur. Froskur. Kynlíf. Kynlíf. Þyrla. Þyrla. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Krabbi. Krabbi. Reikistjarna. Reikistjarna. Efst. Efst. Tilraun. Tilraun. Ætla. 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 Útskrifast. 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 Leiðtogi. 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 Professor. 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 Beth. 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 Neta. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Alvöru. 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 Ævintýri. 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 Flag. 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 Ætla. Ætla. Útskrifast. Útskrifast. Leiðtogi.
Leiðtogi. Prófessor. Prófessor. Við. Við. Neta. Neta. Skipta um. Skipta um. Alvöru. Alvöru. Ævintýri. Ævintýri. Flak. Flak. Umrita. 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 Kanna. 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 Blöytur. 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 Skáld. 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 Grím. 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 Ferðamaður. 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 Ár. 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 Guðrækni. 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 Efni. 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 Rúlla. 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 Umrita. Umrita. Kanna. Kanna. Blöytur. Blöytur. Skáld. Skáld. Grím. Grím. Ferðamaður. Ferðamaður. Ár. Ár. Guðrækni. Guðrækni. Efni. Efni. Rúlla. Rúlla.
Glampi. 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 Passa. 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 Aðskilja. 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 Kvittun. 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 Vettvangur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hjálm. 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 Skrýmsli. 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 Aðstoð. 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 Öskra. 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 Glampi. Glampi. Passa. Passa. Aðskilja. Aðskilja. Kvittun. Kvittun. Vettvangur. Vettvangur. Einbeita sér. Einbeita sér. Hjálm. Hjálm. Skrýmsli. Skrýmsli. Aðstoð. Aðstoð. Öskra. Öskra. Hringja. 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 Neikvætt. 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 Rust. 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 Meðlimur. Meðlimur. Meðlimur.
Meðlimur. Vinnustofa. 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 Rétt. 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 Regla. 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 Hringur. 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 Sulta. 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 Stofnunarinnar. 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 Hringja. Hringja. Neikvætt. Neikvætt. Rusl. Rusl. Meðlimur. Meðlimur. Vinnustofa. Vinnustofa. Rétt. Rétt. Regla. Regla. Hringur. Hringur. Sulta. Sulta. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar.